Stojemy przed Miejskim Centrum Kultury w Tychach. Kaj się znajdował najważniejszy bank w Tychach. Tyski Bank Kultury. Kultura, wiecie, bez kultury nie ma cywilizacji, a sam z tego miejsca kultura promieniuje na całe Tychy. Są sam rozmaite eventy, spotkania, promocje i ja też się znodła w tej grupie, bo ja mam od paru miesięcy wideoblog bify.pl i wygrała taki konkurs, jedna z wielu. Także ja was pięknie zaproszę na tego odnoga tego bifyja, tyski bify.pl, kaj wam będziemy prezentować rozmaite ciekawostki z naszego miasta. Pięknie was zaproszę. Bo za moimi plecami jest kościół Marii Magdaleny, który stoi przed pomnikiem robotnicy z kielnią przed osiedlem A w Tychach. Tychanie nazywają te miejsce Małym Asyżem. Tam Rysiek Riedel stawiał swoje pierwsze kroki i miał próby ze swoim zespołem. To Richtich, drugie oczy górnika tam na dole.